Gat Nyɛkɛɛl Läm Thɔɔt Gäŋ cɛ jiɛn pan yɛ loc Jubɛ. Ciɛ nɛy dan ɛ guɛc kɔ ciɛ derɛ ben nuŋ kɔ cɛ kään thilɛ mɛ cɛ la̱r kɔ thi̱n. Kä thilɛ mɛ dul kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ko̱ŋ waŋda kɛn li̱w tɛn niɛn pek Jubɛ. Ci ɛn dɛ a ɣöö ɛn wädɛn thɔŋɔ mëë dee kulɛ wä tɛn ɛ wec kɛ puɔ̱th ci wä tɛn ɛ wec kɛ riɛk. Kɛn ji̱ bän tiɛɛw tɔ̱n jɛ ba̱ny nän ɛ kɛ lul tɔ̱. Mëë cɛ jiɛɛn mɛ gat dhɔaar mɛ te tetdɛ kɛ puɔ̱th kä nhɔakɛ wec ci na dee wä li̱w raŋ ɛ wec. Rup kɔn ɛ ɣän wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin cualä ji̱ wä la yɛl wecdɛ. Kɛ kɔn ti kɛl kä gaat ram kɛl cär nɛ kɛn ta̱a̱ mɛ tekɛ kɔn kui̱ yiëër rɔ mi la wunɛ gaat ram kɛl kɔn diaal. Mi kuäär mɔ raan dhɔaar ben wi̱c dee wec derɛ tɛm mal. Täämɛ yɛ ba̱ny näk ɛ wëëk ɛn wëëk ɛmɛ wëëk ɛ jɛ kɛnɛ lul. Kɛ naath ɛn wanɔn te ti pa̱nyɛ. Nɛy in te duel wal tin ya yuɔr duel wal li̱w kɛ buɔth kɛ Jubɛ. Thilɛ mɛ te thi̱n. Kua ka̱a̱cnä ti ŋuan lɛ la̱t ɛn täämɛ naath ɛ ji̱nä. Kɛ ɣöö wa nɛnɛ ci naath rɔ kual ɛ yɛ wänä kɛ ŋuuŋ ŋuuŋ wä ca rɔ̱diɛn wä ri̱t ɛ wä kɛ pa̱a̱r yɛn kɛ ka̱a̱cnä ɛn tɔ diaal ɔ. Mi luni ɣöö ŋuɛ̈tnä kɛnɛ nyuurä thil ram ci nɛ jiɛɛn. Kä ŋot ɛmɛ ruac kɔ thi̱n bä ni ɣöö yɛn ŋuɛ̈tnä nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ kɔn ca nyay bät kiɛ ca nyay bät. Kɛ ɣöö mi wanɛ wä jiɛɛn ɛ te ti pa̱ny ɛn kumɛ nɛmɛ bɛ yiëëth kɔn kumɛ nɛmɛ te many tuil kɛnɛ thalam ma luɛtdɛ. Banɛ yiëëth ni kɛn i̱ pay nɛy ti ni ɛn wanɛ yɛn ɛ ni ɛn pa̱a̱r yɛn ka̱n ɛn ɛ cop thi̱n. Ɛ kumɛ lä la̱tdɛ luɔcɛ nyuurä kɛnɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca kɔn ka̱m mut kɛnɛ jiän ɛ bä. Ŋot dee mɛ nɛn kɛ jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn wala ɛ ruecdɛ duundɛ ɣöö gat Nyɛkɛɛl Läm cɛ jiɛɛn cɛ wä Jubɛ. Kä wec bä tëë diaal ëë kɔn tëë go̱o̱rkɛ länä diɛn tekɛ nɛ länä go̱o̱rkɛ kɛ dee kɛ la̱t yɛ kɛ ca̱r inan in la naŋ kɛ nɛ kuäär guäth luɔ̱w. Muɔcɛ kɛ pääm kɛ nɛy tin kɔn ɣöö go̱o̱rkɛ ɣöö dee cämä dee moc nɛ riey Adisu dee yɛ lɛl ɛ kɛn. Kɛ ɣöö yi pälian kä ɣöö dee kɛ jiɛɛn nɛ cuŋ cuŋ dee yɛ cuɔ̱ŋ dhɔr gat Macar. Cɛ thil kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti canɛ cäp ɛ kɛn. Mä jɛn a thi̱n kärɛ nɛ tuɔɔk. Ɛn walɛ rɛy wec ba wur i̱ yual ɛ mam pal. Ba wä nyɔk kɛ thiecnä köön cäŋ ëëdan. Ca thiecnä jɛ kä ca gä köön luk. Ɛn täämɛ tenä luɔc gɔcnä tëë ca gɔcnä gaat kɔn kä South Sudan. Ɛ Dinka elders ɛ jɛn in tenä jɛn thi̱n ram kɛl tɛkɛ gɔcnä ti cuɔp kɛ bädäk kiɛ wäl. Ti ca gɔcnä jɛ kä ɛn ɣöö ram mi cɛ mɛnɛ lɛl ɛnɛ cɛ mɛnɛ lɛl ɛnɛ. Täämɛ kun a te lo̱cnä diɛn kua luɔcnä kɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn in kua la lo̱cnä kɛn te di. Ba raan ku la thiec kɛ kɛ ɣöö nɛmɛ kä ɣa̱t kɔl ɛmɛ ca wee ci mɛnɛ lɛl ɛnɛ ram mëë ci mut yuɔr kiɛ ci many jur ŋur kɛ thäk kiɛ nä ji̱n. Bi raan kulɛ bɛ lar ciɛ ɣän. Bi naath te kä mam pal ɛn tädi ɛn walɛ guɛcɛ bikɛ wä ma kämɛ kɛ guɛcɛ jɛny cäŋ kä bädäk. Ëë ca lar ɛn ɣöö ba nyɔk kɛ luk, ba nyɔk kɛ luk ni luk. Ɛ ka dhi̱i̱n ni wi̱c yɛn gäi ɛn in kulɛ gɔaa thi̱n ɛn ni ɣöö tɛmɛ jiäk kɛ köö ɛn South Sudan ɛn yieen gan kɔn ɛmɛ ɛ benefit mi di̱i̱t kä nɛy diaal kɛn mua̱a̱mä ni tin luɔ̱k kɛ luk. Ŋot ɛmɛ tɛmɛ jiäk kɛ thi̱n köö ɛn yio̱o̱mdiɛn te raan kɛ 6000 dollar. A täth ni cieŋkiɛn ɛn te ti pa̱ny ɛ ɣöö luk cɛ cop ni kä 75 kä guɛy jɛ bɛ cop kä 200. Guɛy ma guɛy yɛn ɛ köö kär ni thuɔ̱k wɛɛ bɛ wä kuɛɛr ɛ kä jɔm. Ɣöö jɔm ɛn te ti pa̱ny ɛ yɛ thia̱k kɛ kɔn ɛn pay wäärɛ wee lat kɛ ba kuany nɛ kuany ɛn jɛn te nhiamdan. Thilɛ mɛ ci ni tuɔɔk kä kɛ ta̱a̱ ɔ gui̱cdiɛn mɛ te mi ci tuɔɔk dee bɛ la̱r yɛ cärä kɛ mëë cä yɛ jiök panɛ bä ben mɛ wee wä te mi jiäkä bɛ bɛ la̱r ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Banɛ guic ni ɛn ma kämɛ mɛ tekɛ mi ba moc nɛ nɛ kɔn a tɛk ɛn walɛ wëë kädiɛn ma kämɛ kä bi kulɛ jɔɔc ɣöö run wanɛ nɛmɛ bikɛ jiɛɛn ɛn te ti pa̱ny. Kä kɔn ɛn ni guic bä kä nɛy tin la nyuur ɛn wanɔ ti no̱ŋ kɛ kɔn ŋɔa kɛnɛ guic ɛn thok duɔ̱ɔ̱p ɛn wanɔ. Ɛnɔmɔ ɛ kɛl mi te thi̱n rɛy wec ɛn wanɛ mi. Ka liŋ ɛn ben dee raar ɛn ɛmɛ kä bä yo̱o̱ bä ner i̱ yɛ kɛ ɣöö banɛ bɛ jiɛ kɛɛl kɛ run waŋ kä Nuäär malɛ mi gɔaa. Lɔw Nuäär kɛnɛ ko̱r ɛn ko̱r yɛn kärɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn yɛn wä ɛ mëë tuɔɔp kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ cäŋ ëë kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Bol Makuëë kɛ Gatkeek To̱l Ciɛ kɛ Patuut Kɔŋ kɛ Kuëëth Nyalɛw Bi Lëw. Ɛ kɛn bi lɔw rɔ̱nä ɣöö lɔw ɛ ti te raar wanɛ mi ti ɛ kɛn kuec kɛ ŋɔak kɛn kä lɔw rɔ̱ tɔ kɛ kööp ɛ tɔ. Cikɛ jiɛn ɛ panä jɛ mëëdan kɛ riathkiɛn wä kä wä ŋa̱a̱ nhial kä mi yɔal ɛ mir nyääl wä riathkiɛn wä kɛ wä do̱o̱t thi̱n. Yuɔl ɛ jɔl kɛ guec thiec kɛ kɛn kä thööt kɛ nyin yɛn kä raar. Pan wä na mam kɛ run waŋ kɛ mi yiäk kɛ thaa 9 kɛ laŋ kɛn. Wä yiëë tut ko̱r in nyath ɛn wanɔ. Yuɔk ɛ buut ɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ yuɛ per mi cuɔp ɛ nɛ thac inin wä garɛ wieekdiɛn cop. Wä bɛ nyɔk thɛy raar wä nyɔk juɔc jɔk wä wä juɔc nɛ waat. Ci jiääk kä ɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k te ni ɛn ji̱ IO thi̱n kiɛ te ni ɛn nɛy tin kɔn in ca nhɔk kɛn ɛn ɣöö ba party in yual ɛ IO support. I̱ nɛy tin kɔn in muɔc kɛn ɛ a ji̱ support in kɛr kɛ rɛy lɔkä kɛn ɛ nyuurä kiɛn waat. Mä tɛmɛ bi wä raar thi̱n kä kɛn walɛ mä ba rɔ nyɔk loc jɔw kä ka liŋ kä guɛy yɛ yɛrɛ mä yɛ leth ɣöö kɛn pan. Ɛn ɣöö ba bɛ lat nɛy tin la nuŋ kɛ kɔn nioth ɛn ɣöö leŋ wut te thi̱n ɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn tin kɔn in ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran mi luni ɣöö wec kɔcɛ. Mɛ nhɔakä ɣöö bä te rɛydun ɛmɛ wëë wä tɛmɛ bɛy mɛ nɛɛnɛ wanɔ mɛ ci cɔak cop thok duëël an cä dee mɛ dual kɛ latdɛ. Tin diaal in kɔn in dhiök kä rɛy wec kä Jubɛ kɛnɛ thi̱n ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Thilɛ mɛ ci rɔ ni luɛr, thilɛ mɛ ci ni gɔaa, kä thilɛ mɛ ci ni jiääk. Duundɛ ɣöö Taban cɛ wä rɛy wec nɛ pan ɛ cop thi̱n, jɛn a rɛy wec. Bi mɛ ŋuth dhɔ bɛ wä ŋuth nhiamdiɛn. Wä garä diaal in rɛy wec yiëk ɛ däk piny thil ram ci ni luny jɔw. Kiɛ rɛ niɛn jäl kɛ tëë kɔn tëë tɛn thi̱n kɛ ɣöö cä liŋ ɛ wapɛ te ni kɛ ca̱r jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jäl rɛy bär gadhal ɛmɔ kɛn liw. Kɛ ɣöö carɛ kɛ yakä gɛth ni cäŋ ëë ɣän ɛ la̱r yɛ. Ɛn ɣöö ɛn nëëdan ëë ca lat ɛ bɛ wä ɛn thɔŋ ɛ wä carɛ kɛ diaal gɛth wä ka̱r rap dɛ jakä muɔc ɛ wa̱ ja̱hu. Wecdan nɔn ca ba̱ny ko̱rä. Min dee gɔaa ɛn ɣöö kɔn lɔw Nueer den ruac thok duëël an gar ɛn ɣöö mɛ tɛɛr nɛmɛ thilɛ thar kä cä kɔn mi no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ derɛ ku la ruac in la liɛɛŋä la̱r kɛ nɛy tin la la̱r kɛ cal Ŋundɛɛŋ ɛ kɛn. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn jɛn te thi̱n. Gaat kɔn kɛ Nathɛr rɛydiɛn ɛ ca yuɔ̱r ciɔ̱ɔ̱k ni ɛn te ti pa̱nyɛ ɛ thiathiin kɛ ɣöö yiɛ dhɔr mɛ tekɛ thiathiin mɛ yi thiathiin kɛ lɛm la tɛkɛ riɛk. Te nɛy diaal rɔ pal piny ɛn te ti pa̱nyɛ ti kuɔ̱ɔ̱k kɛ gaat ji̱ käny kɛ rɔ̱diɛn da̱kɛ ɣa̱c ɣöö go̱rkɛ ɣöö bikɛ yiëëth kä rɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö jiökɛ kɛ wur nan in ca cɔl a Athanel Wiyɛt ɛn täämɛ naŋɛ bi̱i̱ Gat Macar. Inɛ diaal ëë kɔn dee la guɔ̱ɔ̱r kɛ Athanel Wiyɛt kɛ ɣöö ɛ jɛn acting chairman in te lätdɛn wanɛ min guur kuäär ci lɔcdiɛn wä duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ. Ŋot ɛ mi guɛc kɛn rɔ̱diɛn dee ɛ wok wok mi ram ɔ dee jiɛɛn ba wee wi̱c go̱o̱ŋ mi ciɛ nɛn ɛn ɔ wee ɛmɔ täämɛ wee lɛl ɛmɛn ɛ go̱o̱r ɛ wee bɛ bi̱i̱ Gat Macar mac. Ci naath ca rɔ̱diɛn diw. Kä ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ni ruac thi̱n. Cuɔn ɛ guic ni kuäär ɛ la ɣöö ca kuäär mac kɛ ɣöö ɛn kuäär cäŋ mac kɛ jɛ. Bum ni ɣöö ram ɔ biɛ mac ɔ mi bɛ kɔn ka̱m ɛ hakdan. Dee ni dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ɛn gaat Nuäärä. Ma tɛkɛ ram mi go̱o̱r wä bi ɣakdan ka̱m raar cuɔ̱n tɛɛrɛ kuäär kɔn tɛɛr nɛ ni humiliate in ca ka̱m kɔn kɔn nɛy tin cɔal i̱ Nuäärä. Ɛ ɣöö ca kuäär mac kuäär in täämɛ thilɛ mɛ lɛlɛ. Ɛn kuäär ɛ go̱o̱r kɛ ɛ nath lo̱l gat rɔ kuɔth ni rɛy yɔ kɛnɛ jɛn kuäär in go̱o̱r ni raar. Kɛn diaal bä kɛ bä ɛn kɛ ɣöö na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Mi luni ɣöö ɛ ɣän cuɔ̱n ɛ dee guic ni kuäär ciɛ mɛ ɛn jɛn nɔ dee ni läth ni jɛ nhiam mɔ. Dee ni guic ni unite, humiliate in ca ka̱m kɔn täämɛ thok duëël dan in na̱k ni rɔ̱dan kɛ rɔ̱dan. Dee ni kɔc nhɔk ni rɔ kɛ ɣöö dee ni kuäär kulɛ bɛ jiɛ kuäär banɛ bɛ jiɛ mɛ warɛ rɔ wä nhɔk mɛ wä lia̱a̱dan wä cuɔ̱ŋ bi kuäär ben kä kɔn. Cu mi ŋuɔ̱n ɛ li̱th canɛ kuäär bi jiɛ kɛ ɣöö mi ca lar ɛ ja̱a̱ŋ elders ɛn ɣöö kɛn Nuäärä ba kuäär ba jiäk kɛ mer kɛnɛ riɛm. Mɛ ca ku la̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ kuäär jiäk kɛ mer kɛnɛ riɛm. Den lɛ nhɔn ɣöö banɛ wëë kä kɔn Nuäärä kä rɔ̱n tɔ na̱a̱n rɔ̱ tɔ. Duɔ̱ɔ̱r gar la bum ni ɣöö ka̱ yɛ liŋ mɛ cia yɛ liŋ bia yi lacdɛ bia yop a la̱th yɛn nɛy tin tëë ɣöö. Ɛ gärä ŋä Nuäärä ba kuäär jiɛ kɛ mer kɛnɛ riɛm min ta̱nɛ thi̱n ɛn tädi. Ɛ nɛy diaal in te kua̱r kä government kukɛ la yiɛn ba kɔn bɛ näk kɔn nɛy tin ŋuɔ̱n raar. Kɛ ɣöö bikɛ kula kua̱r. Ca jiäk kɛ riɛm ŋiɛ ka̱ jiäk kɛ riɛm kɛnɛ mer ɛnɔ. Kɔn nɛy diaal tin go̱r ɣöö ba kɔn kuɔ̱ɔ̱th kɛ jɛn kuäär ti nɛy ti go̱r ɣöö ni ɣöö ba kuäär wun mac. Banɛ rɔ tɛr gaŋ nɛ kuäär canɛ gaŋ ni wec Nuäärä kɛ ɣöö li̱w gaat kɔn nɔmɔ ɛ thaap guɛy in la guɛy jɛ. Juey mi ca ji̱ jiɔɔk däk tuɔɔr i̱ wet duel walä kän juey ca wä jiäk ji̱ ɛ i̱ tia̱a̱p walkä tin bi ɣöö kɔn i̱ walkä kɛ ɣöö bi pual. Ci bi wee bi Kuoth ɛ gaŋ mɛ canɛ riɛkdan ŋa̱c ɛn ɣöö nin näk kɛn kɔn kä South Sudan ca thaa ni kɔn raar lo̱kɛ ni kɔn kɔn i̱ din cual i̱ Nuäärä canɛ bi la wä tɛɛr ɛ kuäär kä ŋot däk ɛmɛ ka̱n rɔ ni wir. Banɛ kuäär päl mi te ram cuŋ nhiamdan mɛ mɔ party mɛ pi̱i̱ duundan naŋ rɛy banɛ rɔ ruɔl jɔkdɛ kɔn diaal. Wanɛ duundan wä ka̱m raar. Ba daak banɛ kuäär kulɛ ben guic yɛn ɣöö leŋ wä bɛ lät kä kɔn. Duundan wä käm raar banɛ kuäär kulɛ ben guic ɛn ɣöö ɛn kuäär ɛ leŋ wä bɛ lät kä kɔn. Arsenal wi̱i̱ Pirino thilɛ gua̱a̱mä cɛ na wä thi̱n. Rɛthɛl tin diaal in kɔn ɛ la̱t ɛn ɣöö nɛnɛ la ruac kɛ kɛnɛ Gat Macar ɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ warɛgak. Ɛ kä cɛ warɛgak ni Gat Macar loc. Cikɛ gua̱thkiɛn. Kɛ kɛn nɛy ti na̱k kɛ kɔn ti la nɛn ɛ ruacnɛ kiɛn gak kɛ jɛ kɛn mäni ɣöö ka̱n nuääri nä dee kɛ lɛ dhal ɛmɛ thia̱k thia̱k mi dee la̱t ɛn ɣöö Gat Macar ɛ ya moc talpon la ruac ɛ kɛn nɛy tin kɔn te kä puɔr online. Jiök kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kä kuɔr kɛn ni ɛn ɣöö kɛ nuäärä ca kɛ nä ɛn jɛn in gak kɛ ɛ nɛ kɔn. Lo̱l ɛ ni thi̱n, ɛ ni thi̱n min thiec kɛ jɛ te di panyɛ kuay ɛ mislead. Ɛ tuut wuni min di̱i̱t ruac yɛ cɔk cɔk ciɛ gat mi tɔt di ŋa̱c dieth yɛ thiaŋ. Ruac yɛ thiec ri̱c näkɛ kɛ ɣöö tëë kɔn tëë la di mëë ciɛ kɔc lar mëëdan ɛ ɣöö ca nuäärä nä kä täämɛ cɛ lɛ ben jɔɔc ɛ ji̱n nɛnɛ ka nuäärä kakä nä. Cɛ wee nɔmɔ ɛ politic. Politic di riɛ bɛ lar kɛ nɛɛku. Ɛ ciɛ politic. Biɛ bɛ ciɛny. Ɛ nɛn kɛ ji̱ ca ji̱ ga̱r te ga̱r kun ni wi̱i̱ dee ciɛ ga̱r ti guɛc yɛn nuäärä da̱ŋ ŋuan diaal ti. Ni nan ciɛ humiliation. Min ni wä canɛ bi lɛ nhɔ kɔn thuk tiecni ti da̱ŋ rɛw wä ti ŋot kɛ mä yɛ cuc ti kuɔth kɛ kɔn ɛ ɣaa ji̱i̱k ti bɛ gɔaa ɣän wä banɛ rɔ̱dan tit. Mɛ ca go̱rɛ thiathiin kɔn kiɛ general kɔn te tirkiɛn kɛ mäc ɛn ɣöö nɛnɛ ba kɔn nääk kɛn bɛ gɔaa ɛn ɣöö kɔn ca banɛ cuɔ̱ŋ pek kɛn. Banɛ kɛ jiö yɛ la̱t rɛydan ɛ ca la̱t lɔw nuɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ a la̱t mɛ gɔaa la̱t ɣöö ko̱r dee tɛɛr cäŋ ɛ nɛ kuayɛ lɛ bɛ ca tir panɛ. Nɛ cäŋ ëë dan ya kɛn cap tëë kɔn la wän ji̱ Nyirɔal ya tirkiɛn moc mäc ɣän cap Laŋken ya kɛ moc mäc. Moc mäc yakä yun na ɛ ŋuani diaal ɛn kɔn yakä jiö bia ɣän nɛmɛ luath kɛ dhɔran ɛ go̱r lukɛ ni ɛ la̱t rɛydan ɛ ca lar ɛ gat ɛ ga̱a̱c bi ben kä kɔn. Ɔnɔ cia yɛ nɛn ya ŋuak kɛ ŋuak kɛ diaal ŋa̱r ŋa̱r ɛ wanɛ mɔ lɔ dhɛn gat ɛ tɔ nɛn ɛ nath ma ci wen kä laŋ nɛ tɔ. Gɔaa ni ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan rol banɛ wä yiëëth kɛ kɛ banɛ wä juɔc raar. Kä Laŋken. Wä gɔaa wä gat moc mäc kɛn kɛ dee kiɛn wä mäc yɛn moc thian wä mäc yɛn kuɛɛr ŋuɔ wä wä jiɛn. Wä wä cop nɛn piny wä wä rɔ̱diɛn wä ri̱i̱t kä la wä raan yɛ wä nɛn cuɔn nɛ bɛ wä macdɛ kuɛɛr ŋuɔ wä rɔ piɛn lueen ɛ kiɛn. Wä ko̱r pa̱ŋä. Nɔmɔ jɛn in go̱r nɛ nɔ̱diɛn lɛl. Mä cɛ te gua̱a̱th mi banɛ rɔ bä jiɛ dɛy kä jɛ yɛ kɔn moc dɛy yan a mathalayin banɛ rɔ yɛ lueek nɛ kɔn. Bikɛ bä jiɛn guɛcnɛ kɛ lɛɛr gua̱a̱ a wäk a thi̱n ɔ. Go̱mä wëë wä lan yɛn kɛn kɛ rɔ mä thilɛ dee ja̱a̱n ti muɔc kɛ support ɛn wanɛ mɔ. Ci nɛy ti bi jiɛɛn cɛ biam a bo̱o̱th dhɔl ɣän a pat tuut kɔŋ ɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛ wän nyääk. Ti dee lɔw däk kɛn kɛn liw. Ma wa rɔw jiɛ yek a kɛn bikɛ nyuur bi lɔw ka̱c. Ɛ ɣöö nyuanɛ kɛ muɔ̱c support yɛn ŋuɛ̈tni tin li̱w ni yɛn pi̱w ciɛr tin kuayɛ lɛ thuu ɛ kɛn dɔɔŋ ɛ tɔ ci mundiɛn ŋuäny tɔ kɛ ɣöö jɛn ni la liɛŋ rɛy nuäärɛ ram ɛ ci mun ɛ ŋuäny ɛ kɛn nɛy ni kɔn ɛ nɛn ɛ wanɔ. Kuayɛ lɛ thuu yɛn pi̱w ciɛr la̱rkɛ yɛn.